Pagyamanan ti Ama, ti ayaken imbag na. Dinatang silibaten ken amin nasakit tinaken. Ni Jesus ti suruten tay amin na maysa. Intay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, ti ayaken imbag na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mametken ka. Kagabsat itangal daw rambakan tayo, ti panagkalaysa, da Rinaldo Jr. ken Maria Cristina. Kayat da pasantuan da ito'y pamilya da, mabunyagan da gito'y nga anak da. Ayat da nga idaton ti panagtalit kini Apo Diyos. Makikaysatay kadakwada ikararagan tayo ida. Rinaldo Jr. ken Maria Cristina, ti umuna nga aramiden nyo, nangruna ti panangisuro ti panagtalag kini Apo Diyos kadagiti anak yo, idaton nyo kini Apo Diyos ti pamilya yo. No dahito ti aramiden nyo, tarabayan na kayo, hindi na kay pulos baybayan. Agkamatalag tayo nga rod iti Diyos. Katap no maikaritay ang makiranod, kadagiti na santon ang misteryo, bigbigan tayo, pay dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iraman tayo pa nga ikararagan ti pagilian tayo, nangurunan dagiti na biktima, dahito kalkalpas nga bagyo. Dawaten tayo ti Diyos, na maikanda kumatitibkar tinakam, ken panunot, kastamat marina dati ayat ti Diyos, babaan dagiti tattao ti aglawlaw da. Kararagan tayo pa'y, di ba gilian tayo ang tabarbaring no sumangbay man da ito'y bagyo asumaro no, iliklik na tayo kuma, wano papigsaan na tayo haan kumaunay nga nakaro. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Manang nga si a Diyos, denggam kadda iti panangidawdawat mi, kada Rinaldo Jr., ken Maria Cristina, nga itangal daw imay datap nagkalaysada iti sidong ti sakramento ti panagasawa, papigsaem kad ti pamati daken ka, ket ti paymet panagtennalikda, ket babaen dagito nga agasawa, bendisyonam ko mati iglesyam, ket umado dagiti anak ti Diyos. Gapo ken Jesucristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, idi timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti maibasa na adaw iti libro ti Exodus. Insao ti Dios amin dagitoy. Siak ti Apo at Diyos yo, anangirwar kada kayo ijay Ehipto. Iti daga anakatagapuan nyo. Di ka agdaydayaw iti sabali at Diyos no dilaing siak. Di ka mangaramid iti agpaayken ka akinitikitan aladawan, wenno ti anyaman akapadpada ti parswa iti langit, wenno iti daga, wenno iti danom nga adda iti uneg ti daga. Di ka agrukbab wenno agdaydayaw iti uray anya akinitikitan aladawan, agsipud ta siak ti Apo a Diyos mo, ket diak ipalubos nga adda kasalisal ko. Kadagiti gumura kanyak, dusaek dagiti anak da, agingga iti maikatlo ken maikapat akapututan. Ngem kadagiti agayat kanyak, ken mangtungpal kadagiti bilin ko, ipakitak ti agbalbaliw nga ayat ko, iti rinibo akapututan. Di mo aramaten tinagan ko iti dakes apanggep, agsipud ta siak nga Apo a Diyos mo, dusaek ti si asino man amang usar a bareng-bareng itinagan ko. Ngilinem ti aldaw a panaginana, ket pagbalinem a nasantuan.
Agtrabaho ka iti inem nga aldaw, ngem aginana ka iti may kepito nga aldaw nga maipaay kanya. Iti dayta nga aldaw, di ka agtrabaho, sika wenno dagiti anak mo, wenno dagiti tagabom, wenno dagiti animal mo, wenno dagiti ganggan naet nga agnaet iti sakop mo. Inem nga aldaw asyak nga apo inaramid ko, ti langit, daga, dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaunda, ngem naginanaak iti may kapito nga aldaw, isut gapuna asyak nga apo, binendisyonak ti aldaw a panaginana, ket intuyang ko nga aldaw a nasantuan. Dayawem da amam ken inam, tapno na agpaut ti panagbiag mo iti daga nga ited ko ken ka. Di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi iti ulbod, a maipusor iti padam a tao. Di mo aguman ti balay ti sabali a tao, di mo aguman ti asawa na, dagiti tagabo na, dagiti baka na, dagiti asno na, wenno ti anyaman a kukwana. Ti sao ti apo. Apo, adaken ka dagiti sao a makaited ti biag nga agnanayon. Apo adaken ka dagiti sao nga makita iti biag nga agnanayon. Tilinteg ti apo, nan anay, baro a pigsa ti inna impaay. Pudno ti sawen na maipapan ti apo. Pagsiriben na dagiti nengneng a tao. Apo adaken ka dagiti sao nga makita iti biag nga agnanayon. Nalinteg dagiti alagaden nga intuyang ti apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Nainkalintegan dagiti bilbilin na, ken ti isip ited na ti pannakaawat. Apo adaken ka dagiti sao nga makita iti biag nga agnanayon. Nasayaan ti panagdayaw ti apo, agpaot nga agnanayon. Nalinteg dagiti pangeddeng na, ket kanayon nga awan idumduma na. Apo adaken ka dagiti sao nga makita iti biag nga agnanayon. Ad-adda a matarigagayan ngem balitok. Uray balitok nga awan na ilalaok. Nasamsam itda ngem diro, wen ti puro adiro. Apo adaken ka dagiti sao nga makita iti biag nga agnanayon. Agsao ka o apo, dumdumngeg duyadiben mo, adaken ka dagiti sao ang mga itediang nanayon na biyang. Alleluia, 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 Alleluia. Adaken ka dagiti sao ang mga itediang nanayon na biyang. Iapod ako mga kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na denggen nyo ti kaipapanan ti pangarig maipapanti agmulmula. Dagiti dumngeg ti sao maipapanti pagarian ngem di da maawatan. Mayarig da iti bukel a nagdiso iti igid ti dalan. Umay ti managdakdakes katarabsutin na tinaimula kadakwada. Ti bukel a nagdiso iti kabatuan iladawan na dagiti tattao asiraragsak nga umawat ti mensahe apaman a mangegda. Ngem saan nga umuneg ti sao kadakwada ket saan da nga agbayag. Isut gapuna a maupay da adagos no dumteng ti rigrigat ken pannakaidadanes gapo iti sao. Ti bukel a nagdiso iti kasiitan iladawan na dagiti nakangeg ti sao. Ngem dagiti pakaringguran iti daytoy abiyag ti panagagom iti kinabaknang leppesen dati sao ket dida agbunga.
Tibukel ana imula iti nadameg adaga iladawan na dagiti dumngeg ken makaawat iti sao ket agbunga da. Adda makaibunga iti sangagasot, adda makainnem a pulo, ket adda pay makatallo pulo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maipaiken ka o Kristo. Tugaw tayo. Reynaldo Jr. ken Maria Cristina. Natatagkalay sa kayo, awatin nyo ti sakramento. Nasaya at apanggep. Ta agbalin anasantuan da iti panagasawa yo. Agbalin nasagraduan da iti panagdennayo. Hangkay lang nga agdenden na nga kasla awan ti mama ay na. Mabunyagan dagiti anak yo. Ket agbalin nga kunatayo Holy Family. Nya? Dumdumgag kay mo laan. Kanasantuan. Ti umuna, ang daytoy ni umuna daytoy umuna nga maibasa tayo nya. Nya ti kunan niya dayawom ti aldaw maikapito nga aldaw, haang ka nga agtrabaho aramidem dayta para kanyak kunan ni Apo Dios. Kay imbaga na daytoy ti pateg ti panangrespeto ti aldaw ti panaginana. Wen nagaget tayo. Trabaho tay amin. Ngem masapul ti bagi ti aginana. Physically masapul ti bagi ti aginana. No hamo paginanaan ta bagim. After how many years, agsaper tumot laeng, marigatan tumot laeng, haan tumot lang nga usto di jay trabaho. Kala ko sobra banugan, haanan nga garawon ti utak, agtrab-trabaho ngam awan ti meaning na. Uray pa na pigsa, ngam no awan ti kaipapanan ti ubraan, awan ti meaning nan, iso di jay na banbanugan, na umuma nga agbibiyagan, kunana di jay niya, exhausted. Iso nga masapul met nga adda panaginana nya. Masapul nga adda panaginana ti bagi. Kaya gapot ta masapul ti panaginanahan lang nga panaginana nga dati agtugaw ka nga hanggang nga umawayan. Anya ti the best nga inana paginanaan ti panunot ken ti na espiritan nga panagbiag. Kasano ti panaginana ti panunot adda talnana. Kunatay magaming ka, awan ti agal trabaho ti Domingo, aldaw ti panaginana, big-bigat pa ilaan ka, naka-video okay da mo, Jibilia Garcia, nagmalmalem, maging gana mo nga, dahil Domingo nga road, beautiful Sunday, awan mo ti inana ti panunot, kadangiwat, riri, kadakwaan, adda panaginana. Masapol nga di jay, sa pamilya, apan mo, agtugaw di igit ti baybay, amangan, agulimag, kangrunaan na, umay aditoy na espiritual. Ibaga kada kayo, Reynaldo Jr. ken Maria Cristina, ti umuna nga isuro yo iti pamilya yo, ti panagbuteng ken ni Apo Dios. Haan lang nga panagbuteng ken ni Apo Dios, panagayat, panagrespeto ken ni Apo Dios. Uray kas ano arigat ti biag no adda, taleg ken ni Apo Dios, han na tay baybayan. Ibagak kada kayo, uray kas ano agagetyo. Uray kas ano nga kinas salukag yo. Di sakit tayo nga di pala nakariing ti manok, di pala nagtaraok ti manok, umawaway tayo, rabiin ton umawaway tayo ito pala ngem no awan ni Apo Dios ita nga pamilya. Narigat ti lulong awan na, ibagak kada kayo. Iso nga tatanang runa si ka nga ina, iti Domingo, akahayom dagiti anak mo, idaton nyo kini Apo Dios, sursuruan nyo tinaunag a relasyon kini Apo Dios. Kaan na kayo nga baybayan, ngam no iso ti yud-udi, ibagak kada kayo. Narigat. Iso nga tatapay la ang ibagakon, umay kayo. Kas langay dito nini, kitaan nyo dito maibasa. Dagiti bukal nga nagdiso, kadagiti na duma-duma daga, kasiitan, kabatuan, dalan, haan nga makaunag. Kakasti magkanya tayo, uwan ko na tayo, agkasar. Mapanpay lakin ni Apo Diyos, makimisa, ngam di panangibiyag, imayon ti panubok, maabaken, di pakarikutanan dito abiyag. No imay ti panubok ti biyagan, bayam niya po Diyos ti Domingo, nagtrabaho ako na paya, madanagan akon haan, baliktan. Di bagak kada kayo, ti umuna ko mga pakadanagan nyo, kas ano tayo nga mapan makimisa, kas ano tayo nga aglualo akas pamilya. Sursuro nyo taglualo nga agkararag, sakbay ti mangan, kalpasan ti panangan, sakbay pan naturok, panagriing iti bigat, iti inaldaw, oray ninyo ti upobraan nyo, iti trabaho man Rinaldo, wano di unag ti pagtaengan man Cristina, si kakararag.
Sursurwan nyo di hangkay nga mabain. Lagi tamang katawa kada kayo bayan nyo ida. Ngam no, ibain nyo pa iti aglualo. Daytan Rinaldo. No, ibain mo iti aglualo, dakes kan. Mabaing ka pa yung aglualo nga mangan, mabaing ka pa yung agkararag, kanya po Diyos sakbay nga maturog. Haan lang nga di dya obligasyon tayo akas Kristiyano, relasyon tayo kini Apo Diyos dayta. Kala kumamot adya, boyfriend ken girlfriend, kas ano nga sagutam, kas ano nga regaluam, kas ano nga ilibrem, kas ano nga apam mo pakanan tinasaya at nga panganan, no awam mo relasyon nyo. Apay ko mga ilibre ka kahang ka magkapkapin, ano ko na ngam na agda na unag a relasyon mo, iso di jay ang pakanam. Ne alaem mo para ti ubing mo kunana iso nga ti bagak kada kayo umuna relasyon uri adda panubok iti biag no makaunag di relasyon tayo kini Apo Dios uri adda panubok kuna tayo iti biag haan tayo nga maabak apaya naunag nga rod di relasyon iso daytoy kunana kasla bunga kasla bukel nga nakamula iti nasaya at nga daga nga uri adda panubok saan nga umibat tingarod Tingarod ka buteng ka uri ko na tayo nga relasyon tayo kini Apo Dios ngam no imay ti panubok ka na abak kahit na nga sa uwan nakarabaw. Narabaw dahi ta pamati. Iso ti bagak kada kayo, lati umuna nga isuro yo kada ti anak yo. Panagkararag, panagtalag kini Apo Dios. Uray kas ano niya ti kasasaaden ti biag masapol ti panagtalag kini Apo Dios. Relasyon nga naunag kini Apo Dios. Nga uray subukan na kayo, si titibker ko maday ta puso yo. Nang runa kada kay nga agasawa. Anya ti may kapintasan nga armas tayo, siglat tayo nga agtrabaho. Mabalin kasapulan dayta. Diskarte iti biag, wan kasapulan tayo dayta. Ngam ti kadakkelan nga armasyo, ammuyo nga da kayo salsalukuban na kayo ni Apo Dios. Kukwa na kayo ni Apo Dios, tagtalag kay kengkuana. Iso nga sakto mo ti may sa akaladingitan ano after that yung kalay sa handay tuman agkikitan niya. Baka after that akalay sa kasatay itong malagkikita no at daman sumaron o pabunyagan yon. Ikararag kon ang weekly kay nga aganatap na weekly kay ang makimisa. Nasakit tuman nakam kun ano daytay kasla hambang nga nasakit ngam kasla maasya anak man ano kalpasan daytay nga kararag ka. Sa tay tuman lagkikita no adda pumusa yan. Haan regular ang relasyon. Nagasidagan mo dayta pakimisa mabalin pa nga pagpagnaen. Talag kini Apo Dios si kakararag. Dagita anak yo tarabayon yo na sayaat. Ti kunakon ti umuna nga isuro yo daytay na espirituan na panagbiag jay nasayaat akananakem. Uray kas ano kasi sirip kalalaing dagita anak no awan nasayat nga kananakem awan tinasayat nga na espirituan nga panagbiag maiwawa. No isudan to ti addaan mo isudan to makaadal kabubuteng danto. Itigimong iso nga masapol nga tarabayan yo ida nga nasaya at hangkay nga maawanan tinamnama. Tinamnama aggapo kini Apo Dios, ti bendisyon aggapo kini Apo Dios, haan nga itabukod yo akita. Haan kay mabuteng nga mangpaadal, mangpasaya at kadagiti anak yo. Basta agtalag kay kengkuana ti grasya ni Apo Dios haan nga data haan yo nga limitaran ti grasya na itabukod yo nga birok, bukod yo asapol, bukod yo nga diskartehaan. Dakdakkel ti diskarte, dakdakkel ti grasya ni Apo Dios iso nga ibagak kada kayo ala ituloy yo at tarabayan na kiti anak yo. Agsin naranay kayo, agbiag nga nalintag. Di karkarigatan, uray no nakapsop. Uray no ado ti pagkurangan. Di karkarigatan ti agbiag nga nalintag, tapno agbalin nga nasaya at ti pamilya yo. Uray no kunayo, rigat ti adda nga rigat, awan ti awan, no, adda ni Apo Dios, iso ti the best nga adda kada tayo nya. May kariyo mo iladay ta Rinaldo ken Cristina. Un man ato'y sangok amo pa inton biga man baka mangrongin no bigat di man ang maglualong. Lahaan karigatan nyo. Sursurwan nyo anasaya at kitay panursuro tap magbaling kayo nasaya at nga Kristiyano. Kita tumakder kayo Maria Cristina ken Rinaldo Jr. taramiden tayo terito ti panagkalaysa. Gapota awam mo dagita mga anak. Kay anak do akatikista.
Ganang. Yan. Mhm. Haanta na to gawin. Magpasama kayo. Pasti ito. Nakay mga anak, agyang kay taabay da. Reynaldo Jr. ken Maria Cristina itangal daw. Imay kay dito tapno patalgadan nyo ti ayan ayat yo babaan ti agnanayon asing galot ti saklang ti iglesia ipanamnamak ti paningkarkararag dahito agimong kada kayo tapno iburay ko mati Diyos tinaboslo na pamindisyon na ita ayan ayat yo ket tulungan na kayo amang tungpal kadagati annungen ti biag an asawaan da kayo met kakabsat nang runa kada kayo nga instant nga mga anak, dawatek tatarabayin nyo kumaida, ket babaan ti kararagyo, awatin nyo ida akas baro nga sa agasawa iti sidong tina Kristyanon agimong tayo. Songbatan nyo asipupudno dagitoy asaludsod, Rinaldo Jr. ken Maria Cristina. Maria Cristina, imay kamitlaang diti asibubulos tanakem mo, tapno ising galot mo, iti agnanayon, tabagim, iti panagayat ken panagserbi iti asawam. Wena po. Kaguray ka nakapapurado. Reynaldo Jr. imay kamot lang dito asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawa. Wena po. Reynaldo Jr. ken Maria Cristina sidadaan kay malaeng adwa amang isuron to kadagiti anak ti Dios nga ited na kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wena po. Wena po. Yan tangay kayat ti agkalay sa agsinnango kayo, aginiggang kayo ti ima, agkinuros kanawan, sta. Ket ibkas yu ti panggap yu ti saklang ti iglesia na babaan ti panangsongbat yu kadagitoy asaludsod. Maria Cristina kayat mamatlang nga kadam kinasawam ni Rinaldo, babaan da iti aseremonya kasmayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mamatlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang nga kadam ken asawam. Wena po. Reynaldo Jr. Kayat mo matlang nga kadam ken asawam ni Maria Cristina babaan da ti aseremonya kasmayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Uwa po mi a Diyos, dua kayo. Uwa po mi a Diyos. Ipaay mo kadi, Ipaay mo kadi. amanipod kita nga aldaw. Amanipod itangal daw. Ipuso ken kararwami, Ti puso kan kararwami. agkay kaysada iti amin abanak. Akay kaysada sa amin na banag. Pagrigatan man wenno pagimbagan, Pagrigatan man no pagimbagan. kinabaknang man wenno kinapanglaw, Pinabanang man no kinapanglo. sakit man wenno salunat, Sakit man mo no salunat. aginggat din na kampag sinain ni patay. Paginggat din ako pagsinain ni patay. Ket itada kay amin nga adda ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgeda ket bendisyonak daytoy, asing galot ti panagasawa, itinagan ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Bendisyonan nyo. Ninang. Bendisyonan tayo dagiti aras ken singsing. Titulong tayo at day tinagan ti Apo, isa nangaramid ti langit ken daga. Kumararag tayo, bendisyon nam kad Apo, dagitoy asingsing, tapno, da Maria Cristina, ken Rinaldo Jr. amang isingsing kadakwada, agtalina idda ko mga agbiag iti sidong tinalagda, panaginayat ken kinapudno, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyon nam kad Apo, dagitoy nga aras. Bendisyonam kad Apo da Rinaldo Jr. ken Maria Cristina nga anak mo kadagiti nananay asan ni kwa ditoy daga isu da aladawan dagitoy nga aras ket aramaten da ko maapangragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ala ang tasing-sing ni bakit mo? Saganan di kanigid ay imana kanigid ken agore ka bagam tinagan Cristina. sa rin dito
Usarem da ito nga singsing. Kastoy dati nga ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ay, kabil mo. Alam mo yung sing-sing ni Rinaldo. Kandigay. Reynaldo, Sarong dati asing-sing. usarem datoy asingsing. Kastan dati ayat ko. Kastan dati ayat ko. Ken kinapudnok ken Ken kinapodno ken ka. Itinagan ti Ama, ti Anak. ken ti Anak, Ti Espiritu. ken ti Espiritu Santo. May kabil mo. Nay naglawa mo. Mauyos adata na pang kagkamal. Kita mata di matinag. Matay aras. Alaam, iganam doang ima. Itayam ijay babana. Ay ayatek nga asawa. Kamano. Kamano ko. Ay ayatek nga asawa. Yawat ko kin ka dagiti maaras. Iyawat yung kadagiti nga aras. Tanda di panangidaton po. Kastanda ti panangidaton ko. Bagikkin ka. Ti bakiking ka. Paay nga pagimbaga. Ngagpaay nga pagimbagam. Ti pamilyata. Ken ti pamilyata. Tinagan ti Ama. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, Ti Espiritu Santo. ken ti Espiritu Santo. Wenawatik ida. Related mo. Ted mo amin niya. Ang kamang iduludulain, wag. Kasi baka mo nagisokibot ka jibrip mo mo no. Kalpasan sil daw si kamot no daited na imaidam niya. Nga mo nga no kan imay dayta 18:30 nagtaya ka. Ang dagita ti paggasgas tuam niya. Saya atin nyo oray basit no maimaidan na sayaat o manay niya. Ang barayoboy nga panagbiag nga aggasto ngahan nga kabailan. Betoy. Meggan kay nga dua. Dahito tinasantuan asurat ti Biblia naglaon ti sao ti Dios basaen nyo nya ibiyagyo no maibiyagyo iburayyo kadagiti tattao nya haan nga mataptapukan datoy into no makita kay nga sumaruno si kanto akulait kanton lektor kantaon tanalain kay to Biblia nya laman Kagabsat mapadayawan na ka mga iparangkada kayo ti kabarbaro na Christian one asang pagasawaan da Mr. and Mrs. Rinaldo Jr. ken Maria Cristina Kipo palakpakan tayo ida. Congratulations. Agtugaw tayo. Agsubli ay pantay tugaw tayo isaruno tayo ti bunyag. Dagiti mabunyagan, da kay agpabunyag. Meket mo lang naman ng anak. Di tayo mga anak ti bunyag. Lagpas ti kayo. Da kayo nga naganak. Ang mga anak. Magitoy. Hasmin, Chris John, Ken Zyrene. Imay kay dito itap no pabunyagan nyo dagating anak yo ti panagbunyag ti may nga ubing na isang sangay na pasamak tababaan ti bunyag may ken kwada ti baro abiyag kablaawan kay nga rutin kay tatabuno iti daytoy a seremonya ti bunyag maibagay ada kayo nga naganak ken manganak ti mangipaay ti anak yo ti na Diosan a panagbiag babaan ti bunyag kalpasan ti panangtedyo kada kwada ti biag na intawan da kayo mat nga manganak abayin nyo dagating naganak kadagating anaken nyo ti pakita yu ti tarigagay yo amang tulong kadakwada para iti na Christian na panagbiag dagating ubing saludsudek kada kayo nga naganak awatin nyo maglaang ti annong yo amang isuron to ti pamati kadagating nga anak yo naganak ka naganak niya kaya nga saon imisa sursurwan adalan niya Iyadal yun tumatla kadakwada, ti panagtungbal da kadagiti bilin, ti panagayat iti Diyos ken iti padada a tao. Maria Cristina, nga dumdum nga, da kayumot nga mga anak, naladaw nga si sasagana kay madla nga mang tulong to kadagiti nakanak, ti panakaisuron to ti pamati kadagitoy nga anaken nyo. Ay ayatek nga ubing ti
Siraragsak tina Kristyanuan nga gimong nga umawat kada kayo itinagan tina Kristyanuan nga gimong awatan kay ngarod nga agpaay ken Kristo babaan ti tanda ti krus na. Kurusak timuging dagiti nga ubing kalpasan na da kayo nga naganak ken manganak kurusan nyo met timuging da. Medyo kumisay rin kurusan nyo timuging da. Nya kayo nya ti anaken nyaw kasar nalpasen bunyagan nagpaigid kayo. Tay dawatin di pa nang ibaba at dagitoy nga sa santos kadagitoy nga ubing ti sungbat tayo ikakaasi na kami Santa Maria nga ina ti Dios, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro ken San Pablo. Da kayo amin asa santos ti Dios. Manakabalin ka nagnanayon ayos imbaon mo dito ilubong ti bugbugtong nga anak mo tapno paksyaten na ti panakabalin ti espiritu ti kinadakes ket alawen na kami iti pagarian ti kinasipnget ket ipan na kami iti sidong ti ranyag ti pagarian ti lawag mo dawatin mi ngarod ken katarok atam kad dagiti nga ubing ti basol atawid ket pagbalinem a templo ti gloriam ket ibaon mo ti Espiritu Santo nga agtaeng kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Umapay kumakada kayo ti pigsang aggapo ti bilig ni Kristo anang isalakan iso nga agbiag nga agnanayon. Tumakder tayo amin. Idi nabunyagan tayo, inkari tayo tinaunag pamati, inkari dagiti naganak ken nanganak kada tayo, itapabaruan tayo met dagitoy nga karkari tayo, babaan ti panang sungbat tayo, ken ikarian tayo met dagitoy nga ubing, babaan ti panang sungbat tayo kadagitoy asaludsod. Paglikodan nyo matla ti basol iti kastagbiag kayo niti sidong ti waya-waya dagiti anak ti Dios. Sumungbat. Wan paglikodan me. Paglikodan nyo madla ti panggargari ti kinadakes iti kasta saan na kayon nga iturayan ti basol. Paglikodan nyo madla ni Satanas amang isungsong iti panagbasol. Mamati kay matla ang ti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay matla ken Jesu-Kristo bugbugtong nga anak na inyanak ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kay matla ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagrerinanod dagiti sa santos ti panakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagikan ti biag nga agnanayon. Daytoy ti pamati tayo, daytoy ti pamati ti Iglesia tayo, kagumaan tayo ti mangipaduyak-yak iti daytoy a pamati iti sidong ni Kristo nga apo tayo. Amen. Nubunyagak dagitoy nga ubing, da kayo nga naganak ninong kininang umiggan kayo ti paset ti bagida. Kayo nga naladaw nga nilang ti kasar, umiggan kayo ta mga anak kay ti bunyagan. Asme, sino mga anak kinasme? Siya bunyagan ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Christian, may mga anak ka dito naladaw pa. Christian, may dumugong ba no? Siya bunyagan ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak. Siren, siya bunyagan ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ka? May gawa ka? Babaan ti danom ken ti Espiritu Santo impay ti Dios Ama ni Jesu-Kristo kadagitoy nga ubing ti panakadalos-da ti basol ita malanaan dati Krisma ti pannakalana dati Krisma ti pannakaisalakan napasengkedan ti pannakaikaming dakin Kristo apadi propeta ken ari ket mairanod danto ti biag nga agnanayon sapay kumatakasta. Nagbalinan dagiti nga ubing abaro aparswa ken kawesdan ni Kristo daytoy puraw alupot tanda tin kawesda ti biag ni Kristo apakailasinan ti kinatan-ok da akas Kristiyano sapay kumatababaan ti pagpatulad dagiti kakabagyan ken gagayem da idanon da nga awan mulit na dayta kinatan-ok ti agnanayon a biag sa dilangit sapay kumatakasta.
Sinindi kayo. Daytoy a kandela ketanda ti silaw ni Kristo nga inawat dagiti nga ubing anabunyagan maitalek dayti asilaw kada kayo nga naganak ken manganak tapno taginayunen nyo tiranyag na kitain nyo nga rod tadagiti nga ubing agbiag da akas anak dayti asilaw kanayon ko maasisisig ti silaw ti pamati kadagiti puspuso da tapnon inton umay ti Apo makitimpuyog danto kadagiti sa santos ti langit a sumabet ken kuana kakabsat dagiti nga ubing barudan a parswa na iyanakdan ken Kristo nagbalindan a kamang ti simbaan tayo ken ti bagi ni Kristo agyaman tayo iti daytoy agrasya nga naawat da ken daytoy nga pamilyada palakpakan tayo congratulations palakpak maidop ti kandela nagsubli tayo tugaw tayo ituloy tayo tinasanton amisa aramiden tayo ti panagdaton ano Belo ka na. Bendisyonamo, Apo, daytoy daton mi. Jesus, isagot mi ken ka. Di santa misa idaton mi ken ka. Tenggem kadapu araraw mi ken ka. Di santa misa idaton mi ken ka. Tenggem kadapu araraw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awatan na kumarag iti adaton kadagiti imam Ket may paaya pakaiday-dayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan dinasantuan nga iglesia na. Apo awatem dagitoy daton mi iti daytoy ragsak ti nga aldaw itanamaan nga ayat mo ay wanam ken salaknibam kadi da Rinaldo Jr. ken Maria Cristina a pinagkalaysam gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari ket trombe. Ama man nakabalin ken agnanayon a Dios rumbeng unay nga agyaman kam ken ka iti amin a tiempo ken disso gapo ken Hesus Kristo nga Apo mi. Gapo ken kuana inaramid mo ti baro apan nakitulag kadagiti tattaom. Sinudbot mo ti tao babaen ti papatay ken panagungar na. Inranod mo ken kuana ti nadyosan a biag babaen ti panakikaysana ken Kristo. Inaramid mo ang makipagtawid iti agnanayon a gloria. Daytoy apan nakaibukbok ti grasya iti sidong ti baro atulag. Mailadawan babaen ti panagkasar a mamatalged ti ayan-ayat ti lalaki ken babae ket ipakita na ti nadyosan a panggep ti ayat mo. Makidanggay kami nga rod kadagiti amin nga angheles ken sa santos ti langit ang mangibunan nag iti gloriam ket ikantami ti panakaidaydayaw mo ket konami. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap no da, iti pagkaydaydayo
kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Parintumeng tayo podno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Ita daytoy iti bagi isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo, kanin ka panagungar, hinakamin salakan si kanan nubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataempaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam kad met Apo da Rinaldo Jr. ken Maria Cristina nga adipen mo isuda nga pinagtipon mo iti daytoy nga aldaw ati panagkalaysada tapno babaen ti grasyam ket matungpal da tilangen ti panagasawa babaen ti ayan ayat ken kapya. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat me maturog asi inanama ti panagungar danto ken amin dagiti pimmosayan iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma a maikari kam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy me ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, kadwalwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan o manugot ti sulisog, salakan na kam kay titidak. kakabsat dawaten tayo iti Apo ta bendisyonan na da Maria Cristina ken ni Rinaldo barong agasawa ipaay na kumababaan ti sakramento ti bagi kendara ni Kristo pagbalinen na amay may sa ti puso ken ayat da. O Diyos pagayatam ti panagkalaysa ti lalaki ken babae iti kasta mabuangay ti biag na asawaan daytoy a bendisyon sa anapinukaw ti basol a David wenno daydi dakkel alayos.
Talyawom kada si Ayat ti anak mo babae ni Maria Cristina itangan na ikalaysan ken ni Rinaldo Jr. Dawatin mi ti pamindisyon mo itdem kad kadakwada ti grasya ti Ayat ken kapya. Suruten danto kuma ti pagpatulad dagiti nasisengpet a babae nga idaydayaw ti nasantuan a surat. Agtalik kuma ken kuana ti asawa na ket bigbigan na akapada na itidayaw ken kinatanok ket makipagtawid ken kuana ti nadyosan a biag. Pagraeman na kuma ket ay ayaten na akas ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Ama dawatin mi ken katapagtali na idem idaan na pudno kadagiti bilbilin mo ken iti maysa ken maysa kadakwada. Pagbalinem ida a pagtuladan ti kina Kristiyanwan na panagbiag. Itdem kadakwada ti pigsang agtaod ti ebanghelyo. Tapno agbalinda kumaasaksi ni Kristo kadagiti dadduma. Kalpasan tinaragsak kinatiddog a panagbiag, para buram ida tinalitop a panagbiag, ititimpuyog dagiti sa santo itapagarian sa dilangit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan norod iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga da kada kayo. Kasta ko mamay Ipaayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa maikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Esos ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay ka kanya ngem ti may sala nga sao mapaimbag tontoy kararwa. Dumangadaken gapo ketiyep kasku tuy arararaw ko itaasim kerayat mo inakidalek tuy aso ko dumangadaken gapo ketiyep kasku tuy arararaw ko itaasim kerayat mo inakidalek tuy aso ko ngarudo Diyos abuken ka tinagdawaten day tuy adipen mo alam ingga kat ibinen alain ka tarabayen alain ka saradayen tapno agdalinay rabugon mo lain. Kumararag tayo.
Man nakabalin amin a Diyos, sapay kong matati sakripisyo nga indaton mi kan ka, ti Eukaristya a nagraranudan mi, palagdain na ti ayan ayat, Darinaldo Jr., ken Maria Cristina, kiti paay na tinamaan na tulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at dakuma kada kayo, Kasta ko bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, ti panagkalay sa Darinaldo ken Maria Cristina, ken panagbunyag dagiti anak da, intayo ni ti ayat ken kapya ti apo. Agyaman tayo Palakpakan ti tayo Diyos. dagiti nagkalay sa ken nagpabunyag. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Adungal daw ni naglakas kanyak, ngem day tuyen timang ten puno aragsa.